money. Do I need the website? Yeah, I need the website. I am wanting money. I swear I need nobody. Me and my movie, I need nobody. I want travel city to city, places to places, and cut a big fish. Eat the big fish, you know. Yeah. Where you dey go? You wey stand, ask me why you stand. Where you go? The way you dey waka just enter. I wan see person. Who be the person? Na my boss, you go person. Oga, who is that? Na who is that? Wetin dey sup now? Your boss na my nursery school mate. Allow him. Allow him. Who are you? Well done, sir. How can I help you? I dey look for work. Okay. Like driver. No, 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 no. I have my driver on ground. You get driver already? Yeah, yeah. Okay, what about cook? I have it. What about make I dey clean your house? I have all those ones. You get everything be that. What are you? You no need person wey go dey scatter the house. Actually, if you can wash, only job I have on ground for you, if you can wash clothes very well, I can give you that opportunity. Na clothes, how to wash clothes, na I study for Unilag o. Na him I dey do for Abuja, from Abuja enter Port Harcourt. Na me dey call best laundry man. I dey sabi wash agbada, suit, rag, all those rag. Clothes wey don spoil, I go wash, I go clean bag. Wow. Na me dey wash clothes. I dey wash house. Like now, this house, if you want me wash am for Christmas. That means I have best laundry man in my house. Even though you say me I wash this house for Christmas, I wash am. For 17 years plus, when I do NYSC for this work, I get carry over, I go learn am again. Oga, you sure say this guy fit wash the cloth well? Let's try him for the first time. If he doesn't know how to wash very well, we'll sack him. Na why go dey ask whether I fit wash clothes? You know me before. Person wey dey meet me for the first time, you ask am whether I sabi wash clothes. Na because of your nature I dey talk. I no sure say if you wash this cloth well, if you, I no know. You no keep quiet. You carry plug put for neck. Washing machine wey dem dey do, all those oyibo people dey do. Dem dey call me. Me, I come teach washing machine how to wash clothes. Hey, boy. Person wey no know me before, you dey ask am. Take this man to our house, pack all the dirty clothes, make sure you pack everything that need to be washed, give him, let's see what he can do. And be a good person, like the way you come like chameleon. Don't show any attitude, don't show any bad character in my compound. Be a good person and do your job very well. No dey owe me. Person wey wash the clothes, you dey owe am. Hello. Boss say make you come. What? Boss. Time don reach wey we wan eat. He say make you come. No, no be say wan go eat. He say make you come. You come. Na the man wash finish now. You tell me say make I come. He say make we come. Ah. If no be say I be Christian, He say make we come. Christian watchman, I for say dey craze. Make we dey go, make we dey go. You dey vex o. Well done. I dey wash, you come call me say oga say make I come. If no be say I know you well, I for say you dey craze. Who dey craze for here? My oga dey craze. I don't see anybody dey craze. I just say It's okay, it's okay, it's okay. Na me call you. So I see wetin you dey do for there. So I no dey okay with your work. As you do the work reach, it's okay like that. I don't think you have the energy to do that work. So I just want to compensate you so that you can get away from this compound. You no wan make I work for you again? I dey try add something. Which kind of rubbish money you carry give me like this? See all the work wey I don dey work. You know how many years I don dey do this work? Who dey do rubbish for here? You know how much dem give you? How much you give me? Which kind thing? No be one money be this wey you carry give me. But I go root you comot for here. Root you. You. Root you. You get my slap. Wait, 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 calm down. Talk with your hand. Boss, allow me make I root you. Wait, you know what is in your hand? You know. Take your earpiece away from your ear. Jesus. Na $100 you give me o. Na now you know say na $100. Nobody dey above mistakes. You know say that time wey you give me the money, sun still dey shine well well. Now if sun don come down. This guy go collect. I say na no vex, na mistake. Nobody. I say you go collect. After you don collect, you don give my oga slap, you say no vex. Come here, come here, come here. Na we say, na we say, come this way. Come, hey, come down. I dey follow you talk, dey follow me dey drag. You no dey follow you dey talk. Shebi na you be oga for here. Oya, come down for that chair. Hey, you, come. No be you, you, you. Come. Sit down for this chair. Sit down. As from say na you be oga. Shebi you dey carry shirt, wear this thing for neck. Wear plug for neck, you say na chain you wear. You. Na you come be second in command. Na you, na gate. Wetin I talk? Na gate. Wetin you go dey dey now?